Chicken na lang isubo na ko lang. Okay, lang. Ema bayo ko na ema kung subuan. Ingon ema subuan ko na lang. Yung na nilinis na yung hands mo lang. Parang dirty na. Naman yun. Ayos na. Pero nga lang. Thank you, Lord. Kina? Thank you, Lord. Nasubo na ko nilang. Ngalab naman ka eh? Subo na ko lang. Sige, magpasok. Sige, magpahungit eh. Ngiti lang ko lang. Imo ba yung kong love lang. Lang. Nami? Nami siya, oy. Imo ra man gulay paborit. Magbati. Ang yummy. Okay, mayat na ko lang. Subo man ko lang. Dili na ko na subo na lang. Uy, ako na lang may ita ni. Uy, samo ko na lang na duway. Miming, awa na miming. Yummy. Nang bakit masarap ang gulay? Kasi bago. May luya pala? Kaya pala halang? Yes. Thank you, Lord. And then, isin lang. I love you. Lang na pa another food. Na pa another food. Ano? Ako nagkaung-kaung ko lang. What's that lang? I don't like lang.